Ining thau Wanglen thoibibu hingna phaduna bondi wene puraklaga ining thauda khusinnaba nangdringai mahak masa mathanta apangba wakhalna lamjingduna wanglaba chingdoldagi luraba lokhada chongthaduna masa mathanta thawai thajakhre Jinglen sana Wanglen thoibi masa mathanta mathwai thajakhre haibagi Khudam changdam nang phanglabra ngakpigani ining thau madugi khudam changdam di nanai jinglen sanana phangjadri Jinglen sana Wanglen thoibigi apokpa Wanglen hanbana hinglingai matamda nangbu magi mayanipa oina lawsinduna nangbu laibaki ningthaubu oihangani haina hairamba adugidamak khallaga nangna Wanglen thoibibu kange ninglibra ngakpigani ining thau na wanglen hanbabu hatlaga laipaki ningthau oire haiduna laukthokkiba numit adudigi howna wanglen thoibiga aiga karigumba mari amata laina khidre wanglen thoibisu ining thaugi yeknabu oirabanina haujikti mahaksu aigi yeknabu oire phai adu oirabadi aduk laina Wanglen thoibibu thawai thakhre haina aingonda karigi hairibano Wanglen thoibi aingonda hingnabu mawoirabasu natre hairagana sinabu oirabasu sinaudo Wanglen thoibi loisinkhre haibagi khudam changdam piba ngamdriba phawba nang aigi inak sida lakanu chachakro chalo ining thau nanai jinglen sanana wanglen thoibibu hingna natraga sina oirabasu ining thauda sungsoi soidana sinajagani Bên KEIMI nói sai đã là hát lên mà bạn thôi bây giờ quay anh đi hãy khởi ra hiệu ghê tháp na đi chặt kinu hui mi ga ai khoi ani xoay si da ngai hak pham lam ge quay bên KEIMI bạn thôi bây giờ quay anh đi hãy khởi ra hiệu ra si Hoi ta rồi itaw angang sing ngai ba oina ai khoi ni xoay si da ngai hak tang pham si Hoi itaw KEIMI ngasagi nupido mathanda humdoklamadi chumloi magi mawongdo ai yamna chingnei kanagumba kharana mabu soidana namthap tawiramlani mabu themlaga ingna chikna wari sanaraga mangonda kari phatanungda thokrage habado amukta hangsi itaw nupi aduna maram sunglai laitana aingonda chongsinduna khut thaba haurakhibodo madudagi ai adum jingnaba haukrabani nupido magi maphamda kanagumba kharana launam namthak tawbikhre madu khak nattana nupidu wakhal laina lairabini aduna mahakpu aikhoina senadaba yade mahaki asauba phathabiba oina mahakna haiba aikhoina ngaihaki oina yabani mahak awaphamda tarabi nupi amani ipalani thauchorarena chanbiba orasano nupi asigi maramda munna khangdoklaga magi mateng pangbiram lasi taw bạn thôi ba nó sai cái nupi duna leo ba dom da sogo la mi ahum chakre Ta rồi Nubi tu pha ba lakpa So ada na orang ngani Lao Ipan KEIMI da hire si lao hoi
Iban kami, sagon to malami ahum. Ngasagi nupiduna, lehawa mapam aduna toukhre. Bakun na chalido, napidu phaba chatpa soidan ongangani. Ha, sagol lan mi sing chat khi haiba. Phare, amabu oire. Ay asyang badu khangdok na ba hotnarage. Itaw huimi, nang angang sing siga mapam sida ngay hak layminaramu. Angang sing se laglabadi, makoy da khudong thiba nang bayay. Hoi itaw. Ngasaygi kay makok panba nupadu chatkraba mali. Mahaknadi aingonda kanano hangli. Ay kanano kari maramgi mangonda haigadawribano. Aygi ipaga pokminaba ikhura amadi aina thawai haksang yauna aigini haina khanjaruba makhoina phawba. Aingonda launam lauthak tawbiramlaga masak sukhangdaba umang asida leiba kay makok panba mahakna haibada aina karigi thajaruni. Makhoiga aiga lambi khakpunba yaroi. He panthawa pokpa ipabu tamthina mihathina hatkiba phatraba aigi ikhuraton wangbrain bo hatlaga apokpagi laman namomna singba ngamba oijage ko. Angamba, tu, ada yang biu, ada nupi yang melip di besi, wanita tu bisu itu nak orang gani. Ningthaugi manai achanba lanisa nakhoi nupi si ngasai aikhoina lang thaklamba mafam lomda hoiduna purasi iya Haiba indabi lamket lamhaibi wanglen thoibi nang haujikti aigi khutta tarido lanmisa thauri asi kau wanglen thoibi aidi nangna lokhada chongthakiba mikup aduda nangi nathwai adu mangle haine khallubani adubu madugi taiwanabada nangde mafam masida kaya da nungaina ningaidana leiramlibano He chinglen sana haiba launam tawba mithibong mitambal nangi nakhutta wanglen thoibi aina thawai thagani khanbra nangna maram oiraga aigi thawai thabadi handang mapoksimagedi oithoklaroi nangbu loiba wangbrain gi mathwai lauraga aigi ipa hatkibagi laman singkhini khangjau he iya ikut challabi nangna aingonda changjagide haidraga singnabasu sari taribra lanmi masigi lamget lam haibi nupi esigi mathwai si lo he Ya, iya samarak ngamarak mira sarak khangdaba nangnaju kari nari leiradana laipak angamba singlen chana aingonda singnabasu sari nang aigi lambida khorau thangano haujik matam leiringai sida nathwai kanjanaba mafam masi thadoktuna chelhauro he Sakman lengman na baga theng na bangam draga nupi angangda khut thage thaurang liban hakpu karam na aina usit kani nang nasana nasabu kanano masak takjare nupi ase
ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ. 이야, 누삐 asiga kari thoknaduna nangna kannaba hotnaribano. Hayu, nang kanano? ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯍꯠꯄꯤꯔꯕ ꯇꯣꯜꯂ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯄꯔꯥ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯩꯃꯤ ꯑꯩꯅꯤ. Phare adudi, nahak naril kayam laibano haibadu hojikti khanglagani. Iya! Iya, samarak nga marak, hojikti nangna chinglen sana aibu sauhallabanina nanggi khongthang khuding aina yengsinba haurani. Aina kari toroke haibadu namit thitna yengjau he. ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ. ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯕ. ꯇꯥꯆꯣ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯇꯜꯂꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯀꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯆꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯦ. ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ. ꯅꯪꯁꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯖꯔꯛꯁꯜꯂꯨ. ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯑꯣ. Iningthau Wangbrenda aina saklamba wasak adu ngakpa ngamdre. Wanglen thoibibu phaduna hingna natraga sina purakani wasaklamlaga mai thiraba lanmigum aina karamna iningthaugi manakta imai asi nonkhattuna changani. Iya, anthokna si ikai khreda. ꯑꯉꯝꯕ, ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯐꯪꯏ ꯐꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯝꯕ? Nakhoisu aigi tung inge iloi nasa nasagi apambane. Wanglen thoibibu hek pudri phawbadi ai sana konungda hankhararoi. ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ. ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯑꯣꯏꯖꯔꯦ. He wasaba kauba amambagi mapu oiriba siba naidraba mapokta poktuna amamba taibangi ningthau oiduna naning tamnabu paliba nahakpu tollaba nanai wangbrena hanna hanna khurumjari ngasi nanai aihakna kaujariba se tabirabadi nanaibu amukta nungsibiyo nanaibu amukta nahakki thaugal tauhanbiyo. ꯍꯦ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯀꯧꯕ, ꯅꯤꯕꯗ ꯍꯥꯂꯦꯡꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯔꯦ
ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯦ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯑꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯅꯥꯏꯗ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯣ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯟ ꯈꯥꯃꯟꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯦ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯤꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯎꯁꯤꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕు ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯛꯂꯅꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯇ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯝꯃ ꯋꯥꯁꯥꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯠꯀꯅꯤ